nya aipai nya wangkanyi aipai-ngku alatji englishngku wangkanyi indigenous protected area aṉanguku nganaṉa linkitu witiṟa kanyintjaku aṉanguku ngura walytja ankapi ngura walytja tjuṯangku wangkangu palya tjana walypala tjuṯa wana govmantangka pangaanga tano chungu warqari ni en ne juta pangaanga chungu ntago panya kuka ka juta watya juta tara ngare kupi pangaanga rawah ngana nar pila ko qanyntago australian cup mango ngata ipi palanu anang juta ko ngata australian anang ko panya kanintago ngora panya ana mo juta tara aṉangu tjuṯa wana panya yunypa nyinanytjaku ngatja australiangka yu aipanku yantayantaṟa kanyintjaku ngura tjukurpa anamu tjuṯa irunpa kutu nganaṉa wangkanyi ipi palyantjaku tjiḻpi tjuṯawaṉa tjunguringkula wangkanyi tjanampa nguratjara aṉanguku ngura panya tjinguṟu paluṟu wangkanyi palumpa ngura yungkunytjaku ipaiku aitaku ngura paluṟu kuwari nyinaku national reserve system aipi ngaṟatja aṉanguku national pak nguwanpa aṉanguku tjunanyi aipi palumpa ngurangka tjana piuku mantjilku ngura australia ngaṟangka tjana ngaṟaku kutju ko kutu ngura palangku kanyintjaku tjinguṟu wiya a tjinguṟu yuwa

پو چټټه چنه وار کوي نی سی ایل سی دا ته پی پ چټټه پلن کو کنې نه منی کنې نه ای پی غو منچل کو nganana اننګو مورټه و انکر چوکاره کولین چکو پلان اف منیجمنټ کولیا پلن تاکو په ورون کیننه چټټه کوار کوي غني مور سایکوټ سایت پلن تاکو 10 ایز پلن کو ngura panya palyangku kanyintjaku alatji job tjuṯa palyaṉi aṉangu ranges tjuṯaku aipla opportunity palyaṉi aṉangungku ankunytjaku tjanampa ngurakutu nyakunytjaku pipiri tjuṯa nintirinytjaku nguratjara aipi ngatja yantaantalku nguraṟitja tjuṯangku palulawana jungu waṟkariku tjunguringkula wangka kutjuwana plan palyantjaku wan ka tokaro ana na la palako pana ngora ngana ba tokaro rara kanin ai pe nga ko yung ko wana, kuchup kuchupa, iwara ko i wara ko chup ko pa walta judako, ko ngana pa yan ta na ta ko wana wal la nin ti chu ta wana chung ur ai pi ai nga wanna ko indigenous owned business development like tourism cattle and other enterprises ana ngo jotang ko nga ta kolya chukaru ko palanta ko ngulla wankara ko api nga palya